India athe BJP ke All India Party. Lason smaller state kehang do. Mo isi jitia time frame isi apor lo pute lake klemvek po BJP atum abang. Dak chot kali non men men dak pivong pute hoitu konane abang dak bodu ti. Lasi isi package asonsi konane mo labang ke apor nanglelo te labang ke solution BJP ke smaller state agenda dolo. Sitame along tin kadi kadi labang ke kangsai long lang konasi pine abang apor lo te lake longvekji labang. Ako especially Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ke pudelo non prapjin pen chiklo ejon joni angbong tripartite talk do-i. Dak ke council atum dopo, Karbi Anglong pen la Hemprek kehang asong an dopo, central government, state government dosi, Chief Minister initiative pen Home Minister, kalite Prime Minister level talks dopo. Sebenarnya ala Doctor Momin aphuthak hang puna, kosong si sebenarnya labang ke, bang party level masih action an. Action alam abang nelitum chinine, sitame labang ke party atum pen kipu ke lahelo, je madu ta spokesman atum an bahira abang ke TV media atheno lam jai nangne. Ang baji spokesman kali la. Kali lasi pule, laso alam abang ke alang Chief Minister methang si bang ipu. Party a-president ta dolo, Dilip Saikia ta dolo, nelitum ta dolo, MLA atum ta do, MP atum ta do, minister atum ta do, district a-president atum ta do, senior atum ta dolo. So, arni si bang Chief Minister methang si pulo je MP atum, MLA atum, minister atum ke non labangso election aphrang aphrang ke nangtum kadokave sitame press media atum along lahai ningje dun tabre, lasi press media atum pen ke masi ningje ma pu abang ke mo pen alang ningjelo. Si lahai atum si ningjepo, lasi non arm mane komat pini ningjedet pulo tangte labang ke nelitum ta alang gute a-footage abang ke nelitum ta longle. Lapen exact kopi tong ningjedet ta lata longlap lang. Lasi lahai kadokave kangsai abang ke nelitum ke lake state atum abang do, lasi state atum ta bang lahai ta theklonglo pulote bang nang-arjulo pulote nelitum so ateng pi po, laso ateng chingvai po. Seta mo pen clear lo ke autonomous state alam abang ke lake komat individual pu abang ke belek lo. Seta party abang ke nelitum ke clear. Je autonomous state abang mera thanlo mati. National a-leader atum, L.K. Advani pen chenglok, Rajnath Singh pen chenglok, Tapir Gao pen chenglok, pini Chief Minister anta non het jong 27, 28 a-organization pen chingki ahut anta, Dispur along chingki ahut anta, pini abang ke autonomous state alam abang ke Prime Minister pen non, Home Minister pen non, tripartite talk ke nangdo pipo pulo tangte, ladak ke thang ahonde avelo ke. Aku dekam avelo mati, autonomous state alam abang ke. Lasi dak abang ke BJP pu party ahin pen ta clear lo, lapen sorkar ahin pen ta clear lo. Chief Minister masi initiative nang-endun pulote sorkar ta dak ke clear lo mati autonomous state alam abang ke. Lapen Chief Minister dak Diphu along abang batai batai tin tame autonomous state alam ke bang lang ningje kangdak. Ningje dak dak abang ke. Lasi autonomous state alam aphuthak ke lake dak ke BJP asorkar lapen BJP aparty pen abang ke clear lo lake. Ladak thang aku dekam avelo. Si mo pen neli pulo ke je Congress atum dak ko-an aningkan ne ke des ahon lo. Pini abang ke district along ta resolution masi en-e lang autonomous state aphuthak. State atum ke lake aphi alam lo, ho national atum aphi alam lo. National a-leader atum ke autonomous state alam ke lake chini men chinine. Rahul Gandhi abang ta chinine. Pulo tangte pini abang ke lasi laso alam abang ke nelitum abang ke clear lo dak pensi je nangtum jongsi effigy burning labang ke nangtum lake keklem ta ma, drama pusi nelitum ke puji. Athe, conspiracy lo, rat aphan kepamanghuji aphan chot. Lapen politically abang ke motivated pu abang si nelitum athe double standard. Alangtum policy, alangtum asorkar do ahut ta klemkle. Alangtum aparty pen ta laso alam ke clear kali pulo tangte pini abang ke laso alam ke ningje pu abang ke lake dak ke alam masi avelo. Si nangtum chepaklang damnon, district ta chepaklang damnon, national ta chepaklang damnon, state ta chepaklang damnon. Laso tha. Amarsing Tisso ahut dak parliament along ningje bom ahut ta, ningje bom ahut ta alangtum autonomous state pulo tangte autonomous state pulote leader of the opposition ke alang ke deputy leader pulo tangte Amarsing Tisso ke lam ningje bom ke alang ta support dun nangji pulo. Lam ethe bak alang ta ningje dun nangji, हाँ, वो जो कहा था, वो कहा है, वो तो माने, वो तो सच है pu ningje dun nangji pulo thurdun pen. Ningje dunde mati. Kangnek dun choi. Ba dodun joi pulote alangtum kopilo dak support alam si. Isi alam sir. La pini la Congress atum protest bom along. Latum pini pon ke la Doctor Momin jongsi diya chevanghe pulote latum Congress atum abangke council tame gherao dam labangso aphuthak nangchimai. Oh, lasi pen itum clear lo mati. Si Numal Momin labangso a-comment kipi abang itum ta longlap-le lang mati. A-footage masi itum ta longlap-le lang. Konani pen konani pensi longchet lang mati. Lasi alangli pen itum chetong longle lang. Lata isi lo. Hini lamthe abangke alang kopine kaningjedun abangke lake individual kopine thai mene. Sita pen thanlo mati. Party ahin pen abangke Chief Minister ahin pen ta clear pi-etlo je lahai kene la issues amokha, pini alam amokha abangke lake party pen related lapen government pen related ajahak ahormu an ke la abangke important issues amokha an ke lake party along spokesperson do, district level non, state level non, national level to ningjepo. Si alangli ithe theni mane pen social media pensi longlo, nani pen longlo, so ningjedetpo. Si laso alam abangke netum ta longlap-le lang, alang pen chetong longle lang, details netum alang pen charjupo. Plus party high command atum ta do, party high command mane state along ta state a-president do, chief minister atum ta do. Si alanglitum si kapinkhat alam, je kapinkhat alam abangke lalo, je MLA lapen minister atum ke non laso aphrang abangke comment pitabri ba ningjetabri ba pu alam si kapinkhat do apot laso alam tame hadak jongsi halatum nang arjulo pulote netum laso alam ta than unpo. Si netum kelong dun ke lason si longchok. Lasi sitame pini Congress atum abangke la political motivated lapen ke political labangso a-conspiracy aphan ahokpet alangtum keklem thekthe, ke-un-e alam abangke che-divert si pini abangke